Halleluiah. Lungdam mah ei, pate pahtawina a nop citak ang bawlsak numei pawlpite Topan thupha ang piaksak ta hen. Numei pawlpi mah, numei pawlpi, khangno pawlpi, pawlpi aw, om ziahziah. I a thupi deuhnate a kizangte tuate ahi ve. Lai Siangtho zong a thupi deuhna a kizang a cihte. Tua ahih manin a nak takpi in lungdam mah ei. Tun, pate hoihna hong pulaksak ing a, Lia Zam Dim. Khutbetna tawh mawk ia tawng ei le. Happy Father's Day. Pate i hoihna maw, pate i itna i zong a hoihna uh gen kha dingin ah hong kiseh ahih manin ah lungdam angtang mahmah ing. A masa in ah pa nam thum, kei i ngaihsutna maw, mi ngaihsutna le kei ngaihsutna, pa nam thum nei hi hang ci a masa in ah khatvei, ken kei muhna khiat ah pa nam thum nei in kilamen ing. Bang hiam cih leh a masa pen in ah i pianna i pa maw, i pianna i pa hi in ah. Tua khit tak ciangin ah ei hong bawl i Pa Pasian, vantunga i Pa. Tua khit ciangin ah kha lamah i pa i cih i pastor-te hong pantah maw, Pasian thu sungah nop i sak nadingin ah hong pantah i siate pen kha lamah i pa hi. I siapate ahi zong i khangno makai ei kha lamah hong pantah i siate limlim pen ei a ding kha lamah i pa hi cih khatvei phawksak kik nuam masa ing. Tua pate i hoihna, pate i thupitna gen ding ci leng, i neu lai khawng, nitak khawnga i pai ngam lohna mun khawngah, mete sikha om hi kicihna mun khawng pai ngam keng le i pate tawh pai leng pen kihang ngiate. A bang hi pong hiam thei lo maw, cih dan. Ahih kei leh i neu lai khawnga i guallelhna piante inn mai khawnga i pa tawh pai le hang pen suang khawng tawh kideng a mai ve maw, cih dan. Tua bang pen bang hiam cih leh i pate tungah i muanna, i pate tungah bang ci ding hiam, i kingatna maw, tua pen kimukhia thei hi cih khatvei phawksak nuam ing. Tua khit ciangin ah pate i hoihzia, itzia cih pen bel denin zong tampi tak za khin hang maw. Yang in ah i paten pen i nute dan in ah zan kim khawng tho lo thei uh ahi ve maw, phamawh nai lo. Zan kim khawng tho a, nawi khawng tut lo thei. Tua ciangah hong awi a, hong sial kei pa zong tam lo ding hi. Ahi hangin ah i pate in ah a kam uh tawh a gen thei lo itna le deihsakna tawh hong piakkhiatna uh tampi tak om hi cih khatvei phawksak kik nuam ing. Lai Siangtho sungah, Genesis Piancilna 22 sungah maw, 22 sungah, tu-in sang ka Lai Siangtho sin ah bang mu hiam cih leh Abraham te pata mu e. Abraham pen Pasian in ah na tapa hong pia in ci a, biakpiak nadingin ah a nget tak ciangin ah a pata un a pai. Tua mun ah bang kimu hiam cih leh, paito un ah Isaac in ah a pa kiangah, "Pa aw, i biakpiak nadingin ah mei zong pua hi hang, sing zong pua hi hang. Ahi hangin ah i gan pua lo hi hang, i tu ding e," ci hi ve. Tua cih mun ah ka lungsim ah ka phawk lak bang hiam cih leh, hih naupangno khat in ah biakpiak nadingin ah bangteng kisam, bangteng om lo, bangteng puak kul hiam cih a theih nadingin a pan koici pantah hiam cih ka lungsim ah hong om hi. Tua ka ngaihsutna, ka ngaihsut tak ciangin ah, aw, dena i cih mah bang i paten hong awi kei inteh, i paten nawi khawng tulh khol kei inteh, an zong hong muam khol kei inteh. Ahi hang i pate in ah Pasian thu sungah nop i sak nading ahi zong hong pattah zia uh mete, mite i hong muhpih theih loh, en zong bangci ding hiam, i phawk pakpak theih loh maw. Tua bangin ah a thupi pen hong pattahnate uh kimu thei hi cih tua Lai Siangtho mun ka sim tak ciangin ah phawk kha ing. Tua bangin pate i dinmun i thupit zia, i pate i hong pongtuin dan, mite i pate i hong lamlah dan pen ei tungah bangzah takin ah hong luammu zo hiam cih pen tua mun ah kimu thei hi. Tua ahih manin ah i pate pen thupi hi. A thupit mah bangin ah tun bang ci mai ni, ya i siate khawng ahi zong maw, Sia Thang Bawi ci mai ni. Siapa, na tapa tawngtawng ithuai si e, nang tawh kisun ci leng nuam mahmah ding ahi ve. Ahi hang, siapa na tapa tawngtawng ithuai mahmah ve, na vengpa uh, na inntungpa uh sun pian ci leng nuam het lo ding hi. Maw, tua pen i pate in ei hong itna pen amau sun, i hoih het loh hang sun hi, kici leh zong nuam mahmah uh hi. Tua mah bangin ah vantunga i pa in ah ka tate in kei hong sun cih thei leh nak nuam mahmah lai ding hi. Tua khit ciangin ah mite in vantunga i pa kiangah na ta in nang sun ei ci a Satan in a na gen khak ciang i pa bangzah tangin ah lungdam ding hiam cih zong ka lungsim ah tuni ka phawk thak khat hi. Tua khit ciangin ah i pate i hong pattah ziate simto nawn kei ni. Kong gen nop khat in ah khangnote tungah tha kong piak nop leh kei mahmah ka kisettel kikna bang hiam cih leh, i pate i vak zo ta hiam? I pate tha i dawn zo ta hiam? Na pa sum na khak zo hia ci. Tutung ka bill tam lo pian in a khak zo nai kei veng aw. ci ve maw. Tongtong, na pa na vak zo ta hia ka cih leh, kei sang kah lai ka hih ciangin ah, Khaitawng ka cihna, zani ka khiona uh maw. Khaitawng nang na pa tha bangzah dawn zo ta na hiam ka cih leh, kei sang kah lai tu dong vak zo nai lo ka hi ve, lem nai lo ci. En i pate tha i dawn kik ding leh i Jesu sat kik ding maw, i vak kik ding pen i lem ciang sawm hi hang. Sang man ciang sawm hi hang. I gualzawh ciang sawm hi hang. Ya, i paten ei mi bangin ah i piankhiat nadingin bang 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 a cini a piang zong sawm a hong bawlsak khin uh hi. Tua i muh tak ciangin ah i pate i thupitna kimu hi. Khutbetna tawh pate muak ni. Tua hi-in ah i pate in zong leitung nuntakna hamsa ei, an nek tui dawn hamsa ei ci, i nute kiangah tua i ta pen nei nawn dah mai ni. Leitung nuntakna hamsa, an nek tui dawn hamsa, sum thalawhna zong hamsa mahmah, i tate sang kahsak dah o. Tuni tak meh huan dah mai ni, an leh ci peuh pia mai o, i tate na ci khol lo hi, a hamsat mahmah hang. Dena i cih mah bangin ah vannu in a gen bang bangin ah maw, a hamsat mahmah mun pan a pa a gilkial mahmah ding hi ta leh, ama nektang a tate pia, tua bang pate hi i pate pen. Tua ahih manin ah i pate i thupi zia leh hong it zia pen gen leng bei lo hi. Mite bangin ah a siam kei hi leng zong tampipi gen thei nuam ing. Ahi hang khat kong phawksak nopna, i pate ei tungah hong it zia pen i theihna, i tel nading pen Facebook ah i gen bek tawh man lo hi. Amau i lungtang mate, i pate i lungtang koici danin ah hong deihsak hiam cih i telna pen i pate tungah Jesu i satna hi cih khatvei in phawksak kik nuam ing. Tua mah bangin ah vantungah i pa a lungkim theih nadingin ah i pa i lungtang bang hiam cih i theih kul hi. Ei hong bawl i pa leh ei i pianna i pate i lungkim nadingin ah tua a lungtang uh mu ni, thei ni, tel ni ci-in ah khangnote hi zong kuamah ciat khatvei in zawn kik nuam ing. Tua khit ciangin ah i pate tungah, i pate pen leitungah bangci ding hiam, a gina lo pen zong hi thei maw, a zu dawndawn khat zong hi thei mai. Ahi hangin ah i pa pen i pa hi. Mite mai-ah i daipih ngam zawh loh pa ahi hang i pa pen i pa hi. Tua ahih manin ah leitung buppi a ding bangmah hi lo hang, ei a ding i pa pen hero hi, Superman hi. Tua ahih manin ah i pate tungah zahtak siam leng tua thupha pen ngah kik ding hi hang cih khatvei hong zawn kik nuam ing. Tua khit ciangin ah a tawpna in ah teci panna khat hong nei nuam ing. Ka nuntakna sungah ka neu a kipan ka sang kah, i sang ki-apna i minte ki-at ve maw, i minte. Tua hi ciang i nu le i pa hi-in ah phak hi a lo a kai kici ve maw. Tua mun ah kei a pen dhamma sia kici ve, dhamma sia cih pen temtawi sia hi lo maw. Pasian nasem pen Kawlten dhamma sia ci-in ah, dhamma sia ti a haw sia ci khawng kici-in ka maizum ngiat hi ka neu a kipan tua ka sia. Ka lawmte i pate pen okatha khawng hi, siavuan khawng hi, sangsia khawng hi, kumpi nasem, sumzong company nei ci bangte hi. Tua hun laitakin ah ka neu a kipan ka maizum penpen ah phak hi a lo a kai ah dhamma sia, Pasian nasem ci-a ka at pen ka maizum mahmah hi. Zong ka at sial in ah ka pa hawmthawh den ing. Sese mahmah ka pa zong sum khawng na zong bek leh, ahih kei leh pilna limtak na sin henla, siavuan khawng pia leh siavuan tanu kici ding ci-in ah hawmthawh mahmah ing. Ahi hangin ah Pasian na a nasepna i gah bang mu ka hiam cih leh, tu hun ah hih tengah ka dinna, hih dinmun ah ka tunna leh Pasian a nungta Pasian ka theihna, ka telna, ka neihna leh ka itna tua ka pa i thupha ka sanna hang hi ci khatvei teci pang nuam ing. Ka pu ka pa i pa in ah lawki sung panin ah a om laitakin lawki sungah i hih ci om pen piang mahmah kei ve aw. Tapidaw suak hoh leng hoih inteh ci-a, tapidaw a na suah tak ciangin ah a sia mahmah ka pa, Setama zu dawn ka pa pen Pasian thu na thei in ah hong piangthakin, a pianthak a kipanin ah Pasian na hong sem tu ciang dong kum 24 val Pasian nasem pa khat a nei suak ing. Halleluiah. Tua pen ka pu in ah Pasian a nungta Pasian a na tel hang hi. Tua a tel hangin ah ka pa in tua thupha sangin a nungta Pasian nei-in a nungta Pasian nasem hong suakin tuate kiang panin a khangkhia kei in a nungta Pasian thei kha, nei kha leh tua Pasian it kha ka hih manin ah tua ka pu leh ka pate i thupha sang ka hih lam hih tengah hong pulak khia nuam hi. Tua mah bangin ah i pu i pate thupi hi. Tua hih mah bangin ah zahtak siam ni. Pate i hong itna i tel theihna maw, tun ciang lungdam mahmah ing. Tuni-ah i genkhiat thute sungah bangci ding hiam, i lak theih ding om leh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I pate khempeuhte tungah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah ei. Zam Ning tung pan thu manpha tam.